This year marks the 30th anniversary of the establishment of diplomatic relations between China and South Korea. Over the past decades, bilateral relations have kept pace with the times, developed in an all-round way, and achieved fruitful results. The two countries have become major trading partners of each other, with robust trade and economic cooperation. A Chinese expert says that bilateral relations between China and South Korea are now at a new starting point that promises plenty of opportunities for future cooperation. 这个中韩关系应该说这个建交30年来，取得的成果呢非常的大。应该说不仅说对于两国人民的福祉，提升非常重要，而且呢对于地区乃至于世界的和平与发展，相关问题的解决都非常重要。过去30年，应该说中韩关系啊，政治、经济、文化、安全，乃至在地区和国际问题上，这个合作呢应该全面发展。我们是战略合作伙伴关系。在这个经贸关系上，是吧？从50多亿到了3600亿，像中韩关系啊，就是相互尊重，平等发展。实际上我们看过去30年呢，应该说中韩关系的快速发展、全面发展，恰恰得益于说我们说相互尊重。再一个呢，就是中韩双方妥善处理了对方的核心的一些关切，我觉得就是非常，有信心的就中韩关系，我觉得未来的这个，比如说30年、50年，肯定这个关系会继续往前发展，发展的前景非常好。